Олимпийскай уот эстафетата бүтэһик түһүмэҕин ааһар. Бу күннэргэ уот Сочи куоракка тиийэн, тэрээһин үс күн устата олунньу бэһис күнүттэн сэттис күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Итиэннэ куорат Адлерскай, Лазаревскай уонна киин оройуоннарынан уопсайа 44 километр усталаах сири ааһыаҕа. Маны таһынан сөптөөх усулуобуйа туран биэрдэҕинэ яхтанан уонна дельфин көмөтүнэн илдьэр былааннаахтар. Тэҥинэн бүгүҥҥэттэн күрэхтэһиилэр саҕаланнылар. Роза Хутор паркаҕа сноубордка, онтон айсберг спорт дыбарыаһыгар фигурнай катанияҕа хамаанданан киирсии саҕаланна. Оттон Олимпиада үөрүүлээх аһыллыыта сарсын Фишт стадиоҥҥа буолуоҕа. Тэрээһин Иван Тургант уонна Яна Чурикова ыытыахтара. Улахан шоу-программаҕа Россия эстрадатын сулустара кыттыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, Олимпиадаҕа уопсайа 98 кэмпилиэк мэтээл оонньонон, спорт 15 көрүҥүнэн оонньонуоҕа. Республикатааҕы государственнай сакаас кэмитиэтэ сыллааҕы отчуотун иһитиннэрдэ. 2013 сыл түмүгүнэн уопсай сакаастан государственнай үптэн миллиард 800 мөлүйүөн солкуобай экономия тахсыбыт. Маннык көрдөрүү сүрүннээн араас госпрограммаларга олоҕуран ситиһиллэр. Холобура, доруобуйа харыстабылын сайыннарыы программа 2 сыл иһигэр миллиард кэриҥэ, транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ 500 мөлүйүөн солкуобай экономиялаабыт. Сыл устата кэмитиэт нөҥүө 27 миллиард үптээх 10 тыһыынча сайаапка көрүллүбүт. Бу таһым былырыыҥҥаттан түөрт төгүл улахан. Быйылгы сыал сүрүн сорук сүрүннээн республика президенэ дьаһалынан государственнай сакааһы 100% хабан үлэлэтии буолар. Олох-дьаһах кодексыгар уларыйыы киирэн быйылгаттан элбэх квартиралаах дьиэ өрөмүөнүн ыытыы саҥа тиһигэ олохтонно. Маныаха республикаҕа сокуон ылыллан, региональнай фонда тэриллэн үлэ саҕаланна. Анна Филипповна Дьокуускайга икки хостоох квартираҕа оҕолоругар киирэн кыстыыр буолбута быданнаата. Кини олорор дьиэтэ 90 сылларга тутуллубут. Ол эрээри таас дьиэ ис-тас өттө уларыйбакка, хайдах тутуллубутунан турар диэн үтүөкэн кырдьаҕас санаатын үллэстэр. Отопление көрүллүбэтэҕэ уларыйбатаҕыттан холобур киһи ууттан билэр. Сарсыарда отельде тураат ыллахна дьэбин буолар. Крышата мин эмиэ, конечно, ол бэйэтин ыла ырааппытын быһыытынан иһин биир туруга мөлтөөн турар буолуохтаах. Саҥа сокуоҥҥа олоҕуран элбэх квартиралаах дьиэ олохтоохторо быйылгыттан дьиэ уопсай ремонугар ый аайы взнос төлүүр буолуохтара. Ыйдааҕы төлөбүр кээмэйэ дьиэ иэниттэн көрөн тутулуктаах буолуоҕа. Маныаха капитальнай өрөмүөн иһин ыйдааҕы төлөбүр алын кээмэйэ олохтонон, таас дьиэ биир квадратнай миэтэрэтэ үс солкуобай биэһин харчынан, оттон мас дьиэ үс солкуобайынан быһылынна. Бэлитиэхпин баҕарабын аварийный дьиэлэр киирбэтилэр, сноска барар дьиэлэр киирбэтилэр. Уонна дома блокированной застройки диэн баар. Ол это улуустарга элбэх паайник дьиэлэр бааллар. Икки квартиралаах, түөрт квартиралаах блокированный дьиэлэр многоквартирный диэн ааттамматтар. Ол иһин инник дьиэлэр программаҕа киирбэтилэр, төлөбүртэн босхолонуллар эмиэ. Билигин 30 сыллаах республикатааҕы программа оҥоһуллан, итиэннэ биир кэлим фонда тэриллэн, бу сылга барыта 205 дьиэ өрөмүөннэниэҕэ. Маныаха уопсай дьиэ техническэй туругун кэтээн көрүү түмүктэнэн турар. Мантан салгыы кэлэр үс сыллааҕы үлэ чуолкай торума бигэргэниэхтээх. Ол гынан баран уустук өрүт эмиэ баар. Холобура, Амма улууһугар билиҥҥи туругунан программаҕа биир эрэ дьиэ өрөмүөнэ киирбит. Критерийин батын көрөллөр. Тугуттан хас сыллааҕы тутуллубуттан саҕалаан, хаан ремонт барбытыттан саҕалаан уонна туох ис доҕон көрөннөр. Инньэ гынан бу саамай ремоннуохта дьиэлэрбит буоланна уон тэбиллэн хааллар. Сокуон быһыытынан дьиэни бас билээччилэр капитальнай өрөмүөҥҥэ ороскуоттанар үбү-харчыны хайдах мунньалларын бэйэлэрэ талаллар. Ол курдук бааҥҥа счет арыйан эбэтэр биир кэлим региональнай фондаҕа угуохтарын сөп. Ону икки ый иһинэн баһаарынан дьыала сыҕарыйыахтаах. Оттон өскөтүн республикаҕа 17 520 элбэх квартиралаах дьиэ баар буоллаҕына, мантан былаан быһыытынан 6885-э өрөмүөннэниэхтээх. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саргылана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма, Дьокуускай. Тыа сиригэр эдэр ыал дьиэ туттан олохсуйар. Маныаха государствоттан көрүллэр тустаах программа көмө-тирэх буолар. Бүлүүгэ эдэр дьон хайдах дьаһана олороллорун улуустааҕы корреспондеммыт сырдатар. Бу Кыргыдай нэһилиэгин төрүт олохтооҕо Василий Кырбасов быйыл тыа хаһаайыстыбатын нөҥүө бэриллэр чэпчэтиилээх субсидияны ылан дьиэ туттубутун үөрэ кэпсиир. Сүрүн уратыта диэн төһө да оһоҕунан оттулуннар, дьиэ аныгылыы толору харчылыылаах, дьиэҕэ душ, крантан уу. Бу автомат стиральнай ылтым. Кэргэним үлэтин чэпчэтээрибит. Бэйэтэ оскуолаҕа үлэлиир. Учууталлыыр. Хасыаттан киһи Онон чэпчэтээри бу стиральнай массыына ылтым. Уонна ити оҕолорбор кыраларыгар диэммин ити туалет туттубут дьиэ иһигэр. Бу субсидия бэриллибэтэ бу дьиэбэр киирбэт буоллаҕым. Эдэр ыалга ол баас туох буолар. Тирэх буолар. Ол көмөтүнэн бу дьиэбэр киирэммин үөрэн-көтөн бэйэм туһунан ыал курдук олоробун. Онтон бу Егоровтар эмиэ Кыргыдай нэһилиэгин эдэр сэниэ ыаллара. Аллараа этээстэрэ 13 таҕыска, үөһээҥҥилэрэ 15-кэ дьиэн туттан быйыл ис барааннарын оҥостон киирбиттэр. Үксүн бэйэм оҥостаатаатым бу олох ыарахаттарбын дьолунан оҥоттордум. Ол систиэмэ биин, бу муостатын иин, бу кирилиэспин, ол бу туохтар уонна үксүн барытын бэйэм оҥордум. Аны айын сиэптик хаһыллан аны ийэ үчүгэйгэ отоплением тардыллан ийэ быраҕа көһүөхтаахпын өссө. Дьиэлэригэр сынньалаҥ условиятын толору харчыйан бильярдтыыр хостуттан бильярд остуолун ылынан урбуттар. Элбэх оҕолордоох уонна уолаттардаах буоламмын спортивнай игровой диэммин тоҥордум. Иннэ өссө ситэтэ суоҕа өссө билин да груши баар ити ыйаныахтаах этэ оннугун элбэх тренажернай даҕаны эмиэ кыра ол бу. Бу курдук тыа хаһаайыстыбатыгар бэриллэр чэпчэтиилээх субсидияны ааспыт 2013 сылга Бүлүү улууһугар 23 кубата бэриллибититтэн барыта туһаныллан, улууспут араас тыаларыгар туттуллан киирэннэр тыа сирин эдэр ыалларыгар олохторугар-дьаһахтарыгар төһүү күүс буоллулар. Эдэр чаты тыа сиригэр закрепление молодых специалистов на местах диэн программанан 2002 сылтан Минсельхозлиниятынан субсидия бэриллэр тыа сиригэр дьиэ туттар дьоҥҥо. Бу субсидияны эдэр ыччакка уонна тыа сиригэр үлэлиир 35-тэн да таххаһаастаах дьоҥҥо бэриллэр. Үксүн манна тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоҥҥо бэриллэр. А так учууталлар, быраастар эмиэ бу программаҕа киирсэллэр. Бу биһи кэлин сыллары көрөн ылан көрдөххө үксүн учууталлар ылаллар биһиэхэ. Эдэр ыал атаҕар туран, дьиэ-уот туттан олох олороругар биллэн турар үп-харчы тыын боппуруос буолар. Маныаха былаас өттүттэн туһааннаах программалар олоххо киирэллэрэ эдэр ыалларга сүдү күүс буолара саарбаҕа суох. Мария Иванова, Николай Куланов, Иннокентий Колесов, Юрий Рожин, Саха телевидениета, Бүлүү. Саха сиригэр наркотик тарҕаныы тэлбиир. Ол курдук наркотик боростуой көрүҥ эрэ буолбакка, ордук күүстээх буккаас тарҕанара бэлиэтэннэ. Бу туһунан бүгүн буолбут республикатааҕы наркотигы хонтуруоллуур салалта ааспыт сыллааҕы үлэтин түмүгүн таһаарыыга иһитиннэрдэ. Сүрүн дакылаат управление салайааччытын солбуйааччы Александр Чупров оҥордо. Былырыын уопсай 600 чөкө буруйу оҥоруу бэлиэтэммит буоллаҕына, итинтэн 430 арыллыбыт. Кристина Тимофеева Соҕуруу Кореяҕа үөрэнэр буолла. Бу туһунан үс өрүттээх сөбүлэҥи спорт министиэристибэтэ, дойду оҕунан ытыыга федерацията уонна Корея окко спортивнай школатын тренерэ Хим Кюн Танг илии баттастылар. Дьарыгы кулун тутар ыйтан саҕалаан Олимпийскай цикл устатын тухары 2016 сылга диэри ыытыахтара. Бэлиэтэнэтэр буоллахха, аан дойдуга аатырбыт тренер окко сүрүннээн Олимпиадаҕа дылы хэттеттен элбэх спортсмена дьарыктаабыт. Ол иһигэр Кристина киирдэ. Онон Кристина мантан ыла Россияҕа чемпионат ыытыллар кэмигэр сборга уонна күрэхтэһиилэргэ эрэ кэлэр буолуоҕа. Имбэлиипин диэн орон тэллэх киһитэ буолбакка, олох устун тэҥҥэ хаамсар Нам улууһун Аппааны нэһилиэгин олохтооҕо Владислав Соловьев 2010 сыллаахха алдьархайга түбэһэн баран, өрүттэн билигин нэһилиэк тутаах ыччата буолан, урбаан эйгэтин баһылыыр. Кытаанах санаалаах геройу кытары Алексей Семенов көрсөн кэпсэттэ. Кыра массыынаны ыытарыгар кылгас атаҕы грузовига уруулууругар эмиэ туһунан оҥоһуулаах протеһы кэтэр Владислав Соловьев кимтэн да уратыта суох ардыгар ордук түбүктээх. Хара сарсыардаттан гаражтан арахпат массыына анныттан тахсыбат түөрт оҕолоох ыал аҕатын нэһилиэккэ холобур оҥостор дьон күн ахсын үксээн иһэр. Үчүгэй киһи санаатын поддержкадаҕа киник үлэлиир киһи биһит хайда үлэлиэх диэн кини көрөммүт Бастыыбыт. Сыдьыһар. Наада булла барар. Сыдьыһар. Техника вот бу. Бу тураллар. Онно икки массыына билин айыннаға бардылар. Хоту сиргэ тиийэ сакаасылан нэдиэлэни супту ыраах айаҥҥа салгыбакка турунар суоппар идэтин урбааҥҥа кубулутан нэһилиэккэ бүгүҥҥү күҥҥэ ыҥырыкка сылдьар тутаах ыччатынан ааҕыллар. Наар иллэҥ оһохпула. Сарсыарда киирэн бар хороор киэһэ биирдэ таххабыын. Эбэтэр айаҥҥа барабыт. Быйыл алтыс сылым дуо? Саҥа дьылы суолга көрсүбүтүм. Үрүҥ хайаҕа Саҥа дьылаабыт. Онно кэлэн иһэн Хаскылаахха кэлэммит онно эмиэ Саҥа дьылы онно ыллыбыт диэххэ сөп дуо? Сарсыҥҥы күнүнэн олоҕун суоллуур Владислав Соловьев аҥардас суоппар идэтинэн эрэ муҥурдаммакка спорт араас көрүҥэр барытыгар холонор. Ол курдук сылын аайы инбэлииттэр күрэхтэһиилэригэр киирэн күрэхтэһэн өттүк харалаах төннөр. Миэхэ дьигинэн бииргэ төрөөбүттэрим ийэм, эдьиийим, убайым Уонна туох баар нэһилиэгим олохтоохторо поддержкалаан бу орто дойдуга баарым буолуо диэн. Уонна паникалаамыахха наада. Оннооҕор уста сылдьар кэммитигэр Владиславка доҕотторо быыс-арыт биэрбэккэ кэлэн көмөлөһөрүгэр ыххайа түүрэйэ сырыттылар. Доҕотторо кистээн билинэллэринэн кини аттыгар тэҥҥэ үлэлии сырыттахха, чахчы киһи санаата өрө көтөҕүүлээхтик, олоҕу уратытык ылынарын бэлиэтииллэр. Алексей Семенов, Семен Афанасьев, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Үөһээ Бүлүүтээҕи Аленушка оҕо сайдар киинэ оҕолорго кыһыҥҥы Олимпиада туһунан өйдөбүл биэрэр сыаллаах Олимпиаданы көрсүү диэн проегы үлэлэтэр. Бу чэрчитинэн араас хабааннаах күрэхтэһиилэр уонна куонкурустар ыытылыннылар. Сиһилии кэлэр материалга. Саҥаттан саҥа хайысханы тутуһан үлэлэтэр Аленушка оҕо киинин коллектива тохсунньу ый ортотуттан иитиллээччилэргэ Сочига ыытыллыахтаах Олимпиада туһунан өйдөбүл биэрэр сыаллаах Олимпиаданы көрсүү диэн проегы ылсан үлэлэтэ сылдьар. Ол курдук уһуйааҥҥа проект үлэтин саҕалыаҕыттан араас күрэхтэри, Мин дьиэ кэргэним спортивнай ситиһиитэ диэн уонна да атын хаартысканнан, уруһуйдарынан быыстапкалары, спортка ситиһиилээх төрөппүттэри кытта көрсүһүүнү тэрийэн ыыттылар. Бу Сочига буолаары турар Олимпиада туһунан тугу билэрбитин барытын оҕолорго тиэртибит. Оҕолор барытын биллилэр дии санаатым. Уонна биһи бу тэрээһиҥҥэ хаамай көхтөөх кыттыыны ылыахпыт диэн оҕолорбутун кытта эрэнэбит. Олимпиаданы арыйыы диэн ыытыллыбыт үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ спортивнай көрүҥнэргэ кыттар бөлөх оҕолоро Олимпиада дьаралыктар ойуулаах араас таҥастары кэтэн, ураа хаһыы ытыс тыаһа доҕуһуолунан параадтаан киирбиттэрэ кырдьык да дьиҥнээх Олимпиада буола турарын санатта. Физкультура инструктора Татьяна Васильева 5 күн устата Олимпиада көрүҥнэригэр араас күрэхтэһиилэр барыахтара диэн этэр. Маҥнайгы хоккей турнирыгар бэлэмнэнии бөлөх оҕолоро бастаабыттар. Ол күрэхтэрбитигэр буоллана керлинг киирэр, бобслей киирэр, биатлон киирэр, хайыһар уонна хаҥкыы киирэр. Ол курдук ол эмиэ ыытыахтаахпыт 5 хонук иһигэр. Олимпиаданы кытта хахыадыгын, хайадыгын, салааскалыгын. Уонна киигэн оҥорбуп Олимпиада. Олимпиаданы арыйар үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Олимпиада бэлиэлэрин үрүҥ эһэни, куобаҕы уонна леопарды таһынан спортка ситиһиилээх төрөппүттэр кэлбиттэр. Ото бүгүҥҥү тобу спорт бырааһынньыгар көссө маннык тэрээһин тэрийбиттэрэ наһаа үчүгэй. Оҕолор үөрдүлэр аай. Уоннаттан кэлиҥҥи бэйэлэригэр да үчүгэй буолуо, оҕолору өйдөрө санааһаны сылдьалларыгар уонна кэлин баҕар спортна дьарыктаналлара даҕаны эмиэ төһүү буолуо диэн. Бу биир тэрилтэ иһинэн олус тэрээһиннээхтик ыытыллыбыт былаах көтөҕүүтүнэн, уот уматыытынан түмүктэммит бэлиэ күн Чахчы даҕаны Олимпиада тыынынан туолан бэлиэтэммитэ кырачааннарга үтүө өйдөбүл буолан хаалыаҕа. Татьяна Потапова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүн күҥҥэ сүрүн сахалыы сономмут бу курдук, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.